Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Mulia di channel. Kali ini saya akan mereview mie gaga ya ekstra pedas goreng jalapeno. Oke, kita langsung saja. Here we go. Tara, ini sudah jadi ya. Oke, sebelum kita mulai, alangkah baiknya kita berdoa dulu. Bismillah. Mie-nya manis ya, sedikit pedas. Ini rasa original ya, belum ditambah bon cabe dan sejenisnya.
Mohon maaf karena videonya rusak ya. Bisa diselamatkan beberapa menit gara-gara bad sector hard disk laptopnya. Untuk review kali ini mie gaga ini manis ya, manis pedas. Kalau untuk sensasi pedasnya 3-4 bungkus baru kerasa. By the way, enak ya. Untuk mensupport video ini klik like dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.